Estamos en plena Sierra Morena. En 15 días la Junta de Andalucía va a talar algunos de estos pinos para clarear la zona, pero hoy ya se subasta su madera. Buenas, Luis. Hola, buenos días. Qué frío hace aquí. Hoy se ha levantado un día ventoso. Yo represento a la Consejería de Medio Ambiente. Soy técnico en medio ambiente. Lo que vamos a hacer hoy es subastar la madera de un bosque, por decirlo así. Sí, y ahora van a ir llegando una serie de empresas. Ya vemos aquí algunos de los interesados. Buenos días. Hola, ¿qué tal? Me alegro de verte. ¿Qué pasa? Gracias por venir. Yo soy Javi. Jorge, encantado. Jorge. Yo, Oliver. Oliver. Hola, yo soy Luis. Y Luis, vosotros venís a esta subasta. ¿De dónde venís cada uno? A ver, ¿tú vienes Yo vengo de Jaén. de Jaén? Yo de Granada. ¿De Granada? Y yo de Alcalá Real. ¿Hay muchas subastas? Menos de las que nos gustaría que hubiera. Si hay pocas subastas va a ser competitivo esto, ¿no? Claro. No va de sangre, ¿eh? No vienes, ¿no? Venga, pues no te esperamos, porque ya están aquí todos los que me habían confirmado la visita. ¿Qué vais? ¿Cada uno en vuestro coche? No, vamos. ¿Vaya a compartir coche y todo? De acuerdo. Vaya subasta esta. ¿Cuál es el volumen que se subasta hoy? Se subasta 1.500 toneladas. El problema que tiene este monte son los accesos. Como veis, la carretera es muy sinuosa y estrecha. ¿Os gusta a vosotros este día de venir a ver el monte? Sí, la verdad es que es un día que... Es un día, por lo menos, es un día de campo, aparte de oficina. Está bien alternar la oficina o los presupuestos también con un día de campo, que no viene mal. ¿Y a Luis le gusta el campo? Hombre, yo claro que me gusta el campo. Si no me gustara el campo no tenía el oficio que tengo, ¿no? Lo que pasa es que estoy harto de estar todo el día en el campo. En esta subasta confluyen tres representantes de tres tipos de empresas. Una pequeñita, una mediana y familiar y otra muy grande. ¿La grande? Yo. ¿La mediana? A una empresa grande. Luis. El picolino. Son montes de la consejería, son montes públicos, pero está cerrado para limitar el acceso al tráfico rodado. Bueno, aquí tenemos el primer escollo a la saca de madera. Tenemos dos alcornoques que no se pueden cortar, ni dañar, ni derribar. Aquí un camionero necesita hacer una pequeña operación de pericia para evitar tocar en los laterales o en las ramas altas. A la hora de empujar, todas esas cosas hay que tenerlas en cuenta, todos los problemas que podamos, todos los inconvenientes que tengamos, lógicamente. Este es el primer cargadero de la zona que vamos a subastar. Esta masa de mano derecha es la primera zona de corta donde vamos a actuar. Se trata de una masa de pino piñonero. Vamos a quitar alrededor de un 50%. Vamos a dejar el árbol de mejor porvenir, que es ese, y vamos a eliminar todos estos pequeños pies que no han crecido mucho. Dejamos el de mejor porvenir, que es este y ese. Digamos que lo que vosotros estáis haciendo es una limpieza y vendiendo lo que limpiáis. Correcto. De hecho, ellos compran la madera ya puesta donde está el coche, que es en el cargadero. ¿No lo cortan ellos? No, la obra la ejecuta Medio Ambiente, la Consejería de Medio Ambiente. Ellos ponen el camión y se llevan lo que le deis. Yo les explico qué se va a cortar y ver qué tipo de madera es, qué calidad, qué especie, si está recta, si va a estar podrida, si va a estar muy nudosa. Oye, tú ves esto y, por ejemplo, Esto tiene mucho trabajo, porque tiene muchos pies, o sea, sale de abajo un solo pie, se bifurca en tres. ¿y los nudos que dicen que son un problema? ¿Por qué? Se mete dentro del palo, por dentro está seco. ¿No has visto nunca una tablita que le ha quedado un hueco así? Pues eso es por los nudos. Si a ti te dejaran de aquí, ¿cuál te llevaría? Todo. No, hombre, no. Siempre lo mejor, evidentemente. ¿Qué es lo que vais mirando vosotros como compradores? Nosotros la madera la trituramos y hacemos tablero de partículas. Todo lo que sea madera nos vale. O sea, a mí me da igual que la madera no esté recta porque nosotros la vamos a descortezar y la vamos a triturar. En mi caso concreto, esta madera para el cerradero que yo tengo no me vale, ¿no? Tiro mucho nudo, aparte es delgada. Yo si esto no mejora, a mí esta madera no es la madera adecuada para mí. Se os cae un competidor, ¿eh? No, hombre, hay que terminar. O a lo mejor esto es un farol que se está marcando, ¿eh? Bueno, esta es la primera mancha que vamos a cortar, ¿vale? Estos son aproximadamente 4 hectáreas. Se establece un precio de salida de esta madera en cargadero de 23 euros tonelada. Y vamos avanzando, el precio de salida lo marca un poco las subastas anteriores, la demanda que haya en el mercado y es orientativo. Pues se puede llegar a pagar hasta 32 euros tonelada. Todo ese dinero es para sufragar los trabajos que necesita el monte. Cuidar el monte no es un negocio. No, cuidar el monte no es un negocio. Escuchándote, parece que esto es algo más que tu trabajo.
A mí esto me encanta. ¿De dónde te viene a ti la pasión por el monte? Bueno, al principio era más curiosidad. Yo de pequeño veía cómo trabajaban en el monte, veía mucho las máquinas, las maderas, y conforme más lo estudiaba, pues más me gustaba. Ahora vamos a ir a otra zona, que es otra especie, es otro tipo de tratamiento, otro tipo de madera y otro tipo de cargadero. Otro inconveniente para el que viene a comprar la madera es que esta pista tiene mucha afluencia de pizarra y roca que rompen las cubiertas cuando vamos los camiones muy cargados. Ahora vamos a cerrar las ventanas porque vamos a pasar por unas colmenas de un aprovechamiento apícola. Se lo estás pintando tú bien, Luis? Yo en la subasta lo que quiero que todo el que venga sepa lo que está comprando y que pague sabiendo lo que ha comprado. Nos bajamos aquí. Todo esto va a ser cargadero y aquí se va depositando la madera todo lo largo. Esto ya te gusta a ti más. Sí, claro, lógicamente, ya que la madera tiene otro, pero más caña, no tiene tanto nudo como aquella. Y como ves, mira, sí. Ese fuste es un fuste ya más o menos en condiciones. Hombre, vale algo. Ya te está animando a pujar, ¿eh? Esta es otra mancha que sale de subasta. Aquí vamos a estos pinopinastes y vamos a eliminar aquellos pies. El 40% de los pies que vemos aquí los vamos a extraer. Por lo que has visto, ¿vale? Y con el compromiso de que no le digo nada a ninguno de otros compañeros, ¿hasta dónde estarías tú dispuesto a llegar? Pues no lo sé, yo te digo, esto es un trabajo que hay que hacerlo sentado, hay que ver las distancias de desembosque, las distancias a los posibles clientes. Hay que equivocarte en 10 céntimos, hay que equivocarte en mucho. ¿Sacar la madera aquí qué coste puede tener? 25 o 30 euros. Que cuesta más que la madera. Pues sí, muchas veces sí. ¿Se le ponen condiciones a los compradores? Por ejemplo, que deben retirar la madera en un plazo no superior a 45 días. No pueden provocar daños en las pistas o en los árboles circundantes. Tienen que hacerlo siempre en horario diurno. No se puede fumar, no se puede repostar en mitad del monte. Como no llega luz del sol al suelo, no crece la hierba. Aquí está intentando la hierba crecer. Y además tiene por encima... Pero como tiene por encima esta capa, no acaba de crecer. Esto es la hoja del pino. Ahí, tal capa, tal grosor... Que no crece. Que impide crecer la hierba. La hierba está intentando crecer. Cuando nosotros cortemos, habrá más luz, habrá menos acícula y podrá crecer más hierba. Si vosotros no talaseis estos pinos, ¿nunca qué pasaría? Si nunca se talaran, llegaríamos a esta imagen. Pinos que entran en competencia, se van ladeando, crecen muy largos y muy delgados porque intentan llegar a la luz del sol el primero. El que no alcanza la luz del sol, ¿qué le pasa? Que muere. Y empezaremos a tener esta imagen. Un pino tras otro cayendo. Un pino tras otro cayendo. Alrededor todo quedaría muerto sobre el suelo. Reduciría la vida del monte. Reduciría la vida del monte y toda actividad. No puede venir un vecino a coger setas, no puede venir un ganadero a aprovechar el pasto, no puede venir un cazador a cazar. ¿Tú tienes hijos? Yo tengo 3 hijos. ¿Los traes por aquí? Me encanta traerlos, pero tengo todavía, son pequeños. ¿Tú te imaginas a tu hijo diciéndole a su hijo, aquí me trae a mi padre? Sí, yo creo que sí. Esto es mejor que la oficina, creo yo. La verdad es que sí, ¿no? Que en el monte es muy entretenido. A vosotros digo madera y ¿en qué pensáis? Depende, Jorge. Un pensamiento muy amplio, ¿eh? Y hay mucha gente que interviene en el proceso y muchos puestos de trabajo y la verdad es que es algo que debe tenerse en cuenta. Y es un material noble. La madera, aparte de lo que nosotros hacemos, en fin, que es un material noble, un material bonito. Y ahora voy a pedir otra vez que miréis para allá, que veis. Tenemos un paisaje muy bonito que es el valle. Ellos han ido mirando más la madera. No, yo estaba mirando allí y digo, aquello le hace falta un clareo, pero ya. Ellos tienen 2 días a partir de hoy, 2 días para poner la oferta. ¿Y cuándo se sabe? El 27 viernes. Lo que no sé es que se dice que gane el mejor, ¿no? Hombre, el mejor no es el mejor, es que más por ella, lógicamente. Bueno, y suerte un poco de Suerte también. Pues nada, pues que gane el monte, ¿no? Venga. En definitiva es el que gana. Hasta luego.